Hello Inkarhi mingisiromgela lona FM inka timinete ntsena kupela wona ya 12 hakwamkela ka nako Afrika Wa Vulavula ka mkana lona na FM komba ndlela namutlha ina hlokomhaka leyi lavaka ku bula hi yona kambe ke yimani sungula hi ku hundisa hungu leriwani leri ni nga na ku pfumela ku ri na wehe tanihi yingiseri ngopfungopfu murhandzi wa nongonoko wa Afrika Wa Vulavula u nga lava ku ri tiva kumbe ri nga ku pfuna ku ri tiva hi ndlela yaleyo ku na kulukumba un'wana laha a ni lave ku tshaha rito ra yena kambe xinchinani lexi ni nga xi tirhisa ku n'wi tshaha a xi le ku ni pfumeleleni ku ni mi twisa ku loyi ni vulavulaka yena i mani kambe ke hi ku famba ka masiku na nkarhi na minkarhi ni ta mi byela kahle ni ta mi twisa rito ra kulukumba loyi ni vulavulaka hi yena ni xoko hi nga se heta nongonoko lowu hi nga va se hi ri kumini nkulukumba loyi i un'wana wa lava va hoxa xandla ka nongonoko lowu wa Afrika Wa Vulavula hi masiku ni minkarhi minkarhi ya ku tala mhani n'wi vitana muprofita mi ta tsundzuka ku endzhaku ka ku va tatana Ace Magashule va vulavurile ka yin'wana ya tinhlengeletano a KZN va kombisa timhaka ta ku va nyika lava va nga hlawuriwa na vona ntlhanu wa malembe swi ta va swi ANC yi ta vuyelela mavokweni ya vona ku hetelele nkulukumba loyi ka nongonoko lowu nga landzela ka vhiki leri nga landzela a nghena moyeni a fika ku Khalanga na mi byela namuntlha kwala a ni telangi to tala na lava ta mi byela ku tatana Ace Magashule ve nge he vuyi ka term leyi taku tanihi matsalani wa hina ivi ku sukusela kwalano loko swi kha swi ya ivi swi humelela tani ni hetelela ni ku i muprofita munhu loyi ni vulavulaka hi yena i Marhanda Given Vhukeya u hunde emisaveni tolo hi ku ya hi lava nga kusuhi na ndyangu va kombisa timhaka ta leswaku u hunde emisaveni hikokwalaho ka khombo kumbe nghozi ya movha se na hina tanihi xipano xa Afrika Wa Vulavula na Munghana Lonene FM hi ku angarhela ri va ka Vhukeya maxaka na varhandziwa va Hosi Given Marhanda Vhukeya a hi tiyeni eka xiyimo lexi hi nga hlangana na xona a hi tiyeni ka papa ra ntima leri nga hi wela van'wani va vula tani va ri ku endle ku rhandza xikwembu xi endle ku rhandza ka xona na hina hi pfumeleni ku ri i nkarhi a wu fikile i ndlela ya un'wana na un'wana na hina ndlela leyi hi ta yi famba wo ka hi nga se swi tiva ku hi ta yi famba rini se a hi tiyeni hi languta mahlweni hina hi nga kota ku hoxa xandla ka ku vona leswaku nena leyi yi heleketiwa kahle endlwini ya yena yo hetelela a hi endleni tani hi hoxa xandla hi seketela va ndyangu ni tshemba ku hi ku famba ka masiku na minkarhi va ta va se na vo va ndyangu va kha va hi byela ku sweswiwani ntirho wu ta fambisa ku yini swi ta endlisa ku yini hi ndlela yaleyo a ku na mo tala lama hi nga ma vulaka a hi pfumeleni ku i xiyimo xi nga hetelela xi hi fikisa kwala hi nga kona namuntlha inkomo Afrika Wa Vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM makombandlela Afrika Wa Vulavula 12 to 1:30 ninhlekani exikarhi ka vhiki na Khalanga Pat Khalanga a yi le ka nkarhi wa right wa ku vita vanhu sweswi hi ku ti khomisa tingana ku nga viti vumunhu ende vita hala ku hosta na competition ya nchumu hi ku swin'wana swi yivekele swikwini swa ti-etoll laniwa va loko hakelisa hina va nga hi byelanga ku swa ku va lomba mali hi suka xitshuvambareni tlhelela xitshuvambareni swi va swi hisela na tiyindlu switshuvambara hayi South Africa na swa boha nhlamulo yi ta kumeka. Well, there has to be a thorough discussion around it, and the money must be used at the right places for the right things that will bring tourists into the country. hi tiko ra swiharhi so a ku na nchumu lexi nga wa attract-a vanhu va le handle Palamende ya rixaka sweswi hi vulavulaka mingisero Munghana Lonene FM ku na timhaka leti ti ngele ku ti va holobye va matiko ya le handle ya matiko lama nga koka BRICS ve le ka nhlengeletano leyi ya masiku mambirhi yi sungule tolo le a Cape Town i tin'wana ta timhaka leti ti nga mahungwini swinene loko hi kha hi languta ka timhaka letiya ta loko hi vulavula hi timhaka ta leswi ti humelelaku eAfrika-Dzonga hi ndlela leyi. Nkhenseli vayingiseri va mehe mi ni byerile ku i mani kambe liyani yi kumini va ri King Tsonga
a ni tivi ku la kaya ta twala tinsimu tetiya ke ni ta vutisa DJ Lolo tinsimu tin'wana leti loko tshamini ni nga titwa ku he vanhu okay ni khensile swinene alright a yeni ni ka mhaka leyi lava ku vula yona namuntlha i nguva ya ngoma sweswi se loko ri nguva ya ngoma swi vula ku vafana va ta ya va ya dya vuswa kambe ke ku na muyingiseri a nga ni tsalela hungu vhiki leri nga hundza a kombisa ku Bootpet mina a ni lava ku tiva ku hikokwalaho ka yini ngoma nxavo wa yoho kumbe ntsengo lowu hakeriwaku ka loko vanhu va hetelela va ya ngomeni wu nga fani hi ndlela yaleyo se ta va hi kha hi bula na voho hi na Hosi Mdavula bona va ta hi pfuna ku twisisa ku ngoma kahle yi sungule kwihi ka ku va se ku va na tinhlayo leti ti nga koho ivi kusuka kona hi ya na le ka Hosi Mdavula se havumbirhi ka voho hi vo va nga ta va va kha va hi pfuna ku va hi kota ku va hi twa ku timhaka leti ta ngoma leti ti fambisa ku yini hikokwalaho ka yini hala kun'wana ku ta va 2000 kun'wana ku va 500 kun'wana ku va 1005 kun'wana ku va yini yi fikeleriwa njhani kumbe wu fikeleriwa njhani ntsengo walowo hi ndlela leyo a ni swi tivi ku endleka yini Hosi Mdavula a hi le kumeni ve ri riqingho ra n'wi ro ri la apaleni a hi mutweneni ku endleka yini hi chava ku hi nge tsutsumeli ka Hosi Mdavula hi ku Hosi Mdavula anakeni bona a hi va vekele nkarhi wa voho ma vo mhaka kona se a hi tweneni ku Hosi Mdavula mi ri yini kwala mi nga koho loko Hosi Mdavula na Hosi Mdavula hi nga se va nghenisa na n'we van'wana loko mi ri na mahungu a hi mutweneni le ka 0860 002543 kambe xivutiso xa muyingiseri hi xexolexo xa leswaku hikokwalaho ka yini nxavo wa ku va vanhu va nghena va dya vuswa swi fanele swi nga fani kumbe ku ringana se hi laha hi nga kona muyingiseri wa Mkarhi on FM 0860 002543 mi nga tirhisana mathevela dp@sabc.co.za sweswo swi ta endla leswaku hi kota ku va hi twa ku n'wangulo wa n'we wu ri yini eka mhaka leyi hi va ku hi kha hi bula hi yona hi ndlela leyi timhaka leti ti nga mahungweni swinene loko hi kha hi langutaka ku i nkarhi luwa wa lembe laha vanhu va ku va kha va lulamisa ku yisa vafana va voho ku va ya dya vuswa un'wana kha ku ni vutisana ku xana swa ha ri na nkoka ke ku hi hetelela hi yisa vafana va ya dya vuswa hawu i xivutiso lexi xi fanele ku xi vutisiwa xexo i xivutiso lexi fanele ku xi vutisiwa xexo ke kumbe i ntumbuluko wa hina ni vula ku i nga titwa njhani i nga dyangi vuswa i nga titwa njhani i nga dyangi vuswa ni ta twa hi wena 0860 002543 i mani amukela nkhwashu la nkhwashu nhleka mi njhani papa njhani i pfukile vavanuna a hi pfumeleni I think 1984 xikwaa xi nga ri 47 sweswiya xi nga xi ri 47 se why hi nga pfumeli ku na ngoma ti-price ta ko ti tlakuka a hi pfumeleni minxavo ya kona yaleyi kambe ti tlakuka ti kha ti langute ku yini xi tlakukini swakudya na swo swa tlakuka hina vadzaberi lahaya va fanele na vona va kuma mali ya vona hina tihosi na to fanele ti kuma mali se hi leswi mi fanele ku mi swi twisisa ku swo fanele swi endleka hi ndlela yaleyo o lera ku ni lava ku vutisa la swakudya ku tisa hina hi ta ze hi vulavula swilo swa ngoma swakudya swi tana hina hina hi ta ku na swakudya a swi khumbi mhaka ya le ngomeni a hi swo ya ni twisisa ngopfu khale a ho dya kweli and then swakudya ku tisa hina hi swona na swi twisisa se mara na ti-expenses ta vona va lava va baku ngoma ti tele ku na madota lama tshamaku leyi va rhenda ku la vana va hina hi vulavula hi madota lama
Mini nyika xikombiso hi xinkwa. Hikokwalaho ka yini mi nga nyika xikombiso hi ngoma? Mi ku hi 1984 ngoma a ku ri mali muni? Eka loyi a ni tivi ku a ku ri mali muni mara a yi nga fiki vo ma 300. Se mara sweswi loko hi swi languta ni kuma yi deserve kumbe ku xota nyana hi ku na le ka government wo fanele va participate na le tihosini wo fanele va participate. Tihosi hi tona ti hi pfumelelaka ku hi bangoma tikweni ra tona. So u nga suki u bangoma a mutini wa munhu wo sukisa sweswi. Swi vula ku na loko a mugangeni ko tshika ku ve ne ngoma yo ka yi nga ri nawini yi pfumeleriwe hi hosi? A yi pfumeleriwangi loko yi nga ri nawini hikwalaho mi nge teki muti wa n'wina mu endla wa n'wina wun'wana n'wanuna hi ku n'wina mi to fika mi ba swi nga tiveki. U fanele va ya vuhosini i tshama hansi vulavula na vona swi kona phela swi kona loko va ku va nge ku na siku rin'wana kwala Peluka yi nghenini a ku yena i pfale ngoma leyi a yi pfuriwe swi nga ri nawini ka ya pfula. Se kasi ku nga ri khale siku rin'wana vona hosi Mkwena lava hi nge le ku va laveni nga va kumeki sweswi ve navo va vurile ku va yi va kuma kun'wana ku ri na ngoma ku nga na vana lava nga ka ngoma yo ka yi nga ri nawini. Se yi biwa njhani ngoma yeleyo ku ve ku na tihosi? Swi vula ku namuntlha n'wina nkhwaxi leswi mi ni byelaka swona i ku loko ho tshika hi twe ku biwe ngoma yi nga ri nawini endhawini yo karhi hosi kumbe ndhuna ya swi tiva. A hi swona kokwa Bakatiwo tata Ntevu ni ta mi endle xifaniso xin'wana hi lexi. Loko mo kuma munhu a ri busy a karhi a tshova a mutini wa n'wina swi vula ku le ku yiveni. Se na lava va le ku yiveni a tikweni ra tihosi ta hina leti hi faneleke hi ya khidlama ka tona hi kombela ka tona. Phela ngoma yi ndliwa hansi ka nsinya a yi hansi ka xindhumbani kumbe xani va nga ta a yi ndliwi ku fana na tikhomba phela va nga ta ku vo yiva. Swa tiveka loko ngoma yi yima hi ku swa twala na le mugangeni ku laya ku biwa ngoma. Ni pfumelelana na n'wina mara mi fanele mi swi tiva ku loko u nga se swi swo yiva swa karhata. Swi fana na vanhu vo toyitoya loko va ha sungula mi ta vona va tetleke. Mi ta ku van'wana yi tlawa bolo kumbe yini mi nge swi tekeli enhlokweni mara loko se swi karhi swiya swi ta pfuta mani ku ta Ntevu va bilingi lahaya. Okay a hi hindzeni ke ni la ku teka ngoveni la ku na mungoveni la layinini la a hi hindzeni mina na n'wina ha pfumelelana ku a hi pfumeleni ku nxavo kumbe ntsengo wu tlakuka ani se hikokwalaho ka yini wu nga fani? Wo ka u nga ri nawini u nge fani mara lowu nga le nawini hi mhaka ya ku vanhu vo fana va tatana Mkwena na van'wani hi vona va bohaku ku price yo yi kahle. Loko mo za mi hindza laha ka 2005 swo la ku a swa ha ri normal sweswo. Xinkwa phela loko a xi xavisiwe hi kolomu komo xa tiveka ku i 19 rand mi ri ka Malamulele, xa tiveka ku i 19 rand mi ri Giyani, xa tiveka ku i 17 rand mi ri Polokwane. Se hikokwalaho ka yini ya ngoma yi fanele va kolomu ka ku nga tiveki ku i mali leyi nga tiveki ku hi laha vo yiva mara leyi tiveka ku tihosi ta hi tiva ku lembe leri ngoma hi ta mi checha 2005. Se ku nga vi na loyi a nga ta va hansi ka 2005 ku nga vi na loyi a nga ta va henhla ka 2005. Nemetrini Danke tata. Mlamdo va ha ri kona. Mlamdo va ha ri kona 0860002543 a hi ku timikisela me hi yaleyo mhaka timhaka hi leti timikiseri i ri hikokwalaho ka yini ntsengo lowu nga fani. Kasi xa vumbirhi xivutiso ximikisera vutsaku a wu durhi na hi fikelela njhani ka ntsengo walowo hi laha hi nga kona 0860002543 a hi yeneni a tiyani hi amukela Swanks Masangani mi pfukeni. Hi pfukangi mani na timbilu ta hina ti tshovekini na ndyangu wa mina hi mhaka rifu ra nkulukumba loyi mara a swi na mhaka Xikwembu himpela xi endle leswi a xi lava swona a hi pfuna hina vo ka hi nga tivi nchumu. Ntiyiso ngopfu sweswo mi swi vulaka a hi pfumeleni ku kumbexani siku rin'wana ho fanele hi
hi ndla nongonoko kwala ka Afrika Wa Vulavula hi n'wi tsundzuka hi tivana na yena na n'wi mi n'wi tivaka mi hi pfuna ku mi n'wi tiva ku fika kwihi a ri munhu wa njhani. Na ku xin'wana ni rhandza ku xi khensa hi botete ni khensa ku kombisa ku mi hi tekela nhlokweni hi ri vayingiseri va n'wina ni nga vuli xitichi hi xoxe ni vula n'wina hi vun'wina hi n'wexe. A swi talangi ku munhu a ri muyingiseri mi fika mbalavula hi yena loko ku ndleke swo fana na leswi loko mi nga n'wi tivi mara n'wina hi ku mi hi tekela nhlokweni ni swi bela mandla botete swo fana na sweswo swa tikomba ku ri na hina hi vanhu a xikarhi ka van'wana. A hi khomeni leyi ya madlala hi botete na ta mi kombisa ku reason ya ku ti-price swi nga tiveki ku leyi i mali muni ku va na price ya le henhla kumbe na ye le hansi. Leswiya swi ya hi ku vulavurisana ka munhu loyi a nga ta va a ri yena a khome madlala na vuhosi bya lebyo hi nkarhi wolowo ku hi nkarhi lowu mali sweswi hi lava ku yiva hi price ya so a hi hina vaakatiko hi decide ku madlala a wuvi mali yo karhi i hosi na loyi a ta va a khome madlala hi ku ya ku ani loyi a va ka khome madlala ku na mali leyi a fana a yi kuma a hosini. Se hosi loko yi tshama hansi yi calculate yi langutisa yi kuma ku loko ku ri ku madlala wa mina wa va 500 and then ni va na vanhu va 10 ni ta va na mali ya so Matsonga-Machangani ya n'wi nyika mali ya yena ya so ta sala na mali ya so ni ya spenda mali ya so ka swa so. So hi swi endlaka ku hi nga vi na ti-price leti ti va ku straight hi ku ri madlala i mali muni lembe rin'wana. Kasi swilo leswi swi endlaku madlala a swi fani ni leswi endlaku madlala a swi fani hikuva vanhu lava khomaka madlala a va fani matimba ya vona a ma fani let me say like that. Ni vula ku matimba ku yini matimba ma fanele ma khumba nxavo hi mhaka yini. Matimba ma khumba nxavo mhaka a ni hi botete loko ku ri ku sweswiwani no va ni ya ka doctor va ku Dr. Mdavula fika ku 500 ivi ni ya ka Dr. Matsonga-Machangani ya ku 300 swi nga endleka mi kumaka na swilo leswi ni swi kumaka ka Dr. Mdavula swi nga fana leswi ni nga ta swi kuma ka Dr. Matsonga mara ni ye hi vuvabyi byin'we. Swa vuvabyi i yin'wani mhaka a ngoma swa tiveka ku hi mali muni ya le xibedhlele ya tiveka kumbe hi ngoma ke sweswo le xibedhlele swa tiveka xibedhlele botete swi hambane kule na leswiya swa hina swa xintu hi mhaka ku hina va xintu ku na mali leyi nyikiwaku luya a endlaka ku swilo leswiya swi va kahle ntirho wu famba kahle kambe mirhi yini mayini mali leyi nyikiwaku mayini yona yaleyo loko va tshame hansi va vulavula mayini a fika a ku i lava mali ya karhi yi fanele yi langutisa ku mali liya loko no va ni ri na vanhu va 10 ni ta va ni yi richile loko ku ri ku vanhu lava va 10 vo ka va nga hangetelelani va ku 15 mina ni ya sala na yini mandisisi kasi ku fanele ku sala ya yini ku fanele ku sala ya hosi na yona yi kota ku gwaxula i bindzu kasi a hi bindzu botete ko va ku na ku sala ya hosi ya yini ku hosi ya hola yi va yi nga holangi hi n'hweti ya ngoma ku na ku hambana swo hambana swilo leswi botete loko ri ku i ba madlala swi vula ku i ba madlala kahlekahle hi ku ya hi mina i ba madlala hi ku na wena i fanele i vuyeriwa tanihi n'winyi wa misava swi vula ku se swi hoxekile ke hi ku mani swi teka ku madlala i beriwa ku hi khupukisa vafana va ya va majaha mani swi teka ku xikongomelo hi xexo kwalaho se ni voni nga se hinde khale botete leswi swi nga xiswona se hindini kwalaho swi beriwa sweswo swa ku ni fanele ni sala na i bindzu hi sweswo a hi pfumelelani kwalaho mina na n'wina a hi tele man'wani botete khensile Matsonga-Machangani khensa swinene 0860002543 kasi ku dyisa vafana vuswa i bindzu na Hosi Mdavula va ta hi byela a hi kumeni nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya n'we ku ti ta va ku yi tiyimise kwini heyi rito leri khale ni nga se ritwa ku endleke kasi mi tirha minkarhi yise silili na aret namuntlha a hi kumeni nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya n'we hi tirha na twa na sesi Lilian Hlavangwana mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi kona
swona Phethe inhlikane tinhlokomhaka ta mahungu ti yime hi ndlela leyi khoto ya le henhla Polokwane yi hundzisela mahlweni nandzu lowu khumbaka ntlhanu wa vaehleketeleriwa eka swihehlo swo dlaya kaye wa vaehleketeleriwa ku katsa na phorisa va khomiwa mayelana na vukungundzwana byo yiva ntsengo wa mamiliyoni wa tirandi mahungu hi xitalo hi awari ya 1 eJohannesburg Tembisa Alex Nasowetho kuya kwale kagiso itokala kahle eka 103.2 FM Munghana Lonene FM Makombandlela Afrika Wa Vulavula eka Munghana Lonene FM Ai tsundzuka ku ri pfhumba leri sungule hi 2020 ka nkarhi lowa a ku ri na COVID ku nga tirheki lomu swikolweni so president a ri sungula ku ri va kota ku ya pfuneta lomu ya swikolweni hi mafambiselo yo hambanahambana ku pfuna mathicara Palamende ya Rixaka laha hi nga kona sweswi ka xifundzankulu xa Limpopo i mhaka ya financial year tsundzuka ku ri lembe ximali ri helile hi n'hweti ya March laha yi nga sungula ke le ya April laha ke xifundzankulu a xi fanele xi yisa timali eswikolweni hi ta norms and standards so timali teleto ti fambisiwile tolo timali ti nghenele ka swikolo hinkwaswo sukela ka siku ra namuntlha swikolo swi ta hakela lava faneke va hakeriwa timali ta vona Afrika Wa Vulavula ila nga kona mingisera Munghana Lonene FM kuna mingiseri hilo inhleka Hayi mjani. ipfukile mjani papa Hayi, ngibatoni. akenza Ni sala vito ne. Moni khomanyana la. Mativa sweswi ne. Ndi vona nga ku va hisala va ko va timhaka ku endla bindzu kahle kahle. Hi ndlela leyi botfet. A ku ri na malembe le ndzhaku leyi. Hi nkarhi lowa wa n'wina luwa. A hi tiva ku ri no. Ku ya vana va malembe ya so. Kumbe majaha, a hi ngo majaha ya malembe ya so. But sweswi botfet ne ku tekiwa xihlangi xa 3 years, 5 years. Xi ya endla yini ka madlala? a swi ndliwi sweswo ku na milawu yi pasisiweke ni tiva na kwala Limpopo a hi 12 years ku na milawu yi nga pasisiwa ku vana va le hansi ka malembe yo karhi a va yi i 12 years moni la ku ta mi byela ne mina ni le ka mijaji sweswi a ni nga hela a ku ri na xihlangi xin'wani a xi yini ne swikulu swa kona ne a swi ri na va ma 9 years xikulu xa swona so he botsati a mi ta swi twa siwana loko swi vuya sweswo ene loko swi swi vuya ne swi tshama na swi va swona le na va mhana swona swi va byela ku endliwa yini leyi mavera ku ko va bindzu leswi a ka ha timhaka ku ya dyondzisiwa milawu va akiwa vana no they just in a business vanhu valava se ku va va ri ka business a hi nandu ke a hi hundeni nandzu kulu nandzu hi mhaka yini hikokwalaho ka yini swi va nandzu vonani i nandzu because a ni ri hi twane ku na nawu lowu nga wu veka ku 12 years ku ya henhla ne because va swi ya dyondza milawu ya vinuna leswi ya kona xi lexi xi ta boxa ku endliwa yini leyi extra xihlangi xi yisa leni swi vula ku ri a nge ti nchumu musi na me so vele ka business vanhu vele ka bindzu mina they are paying more than 2,500 rand for what hi leswi a ni ku kumbexana hi ta kuma nhlamulo ya swona namuntlha ku kahle 2000 leyi i ya ku ndla yini hi ku swakudya a ka ha yisiwi xivonelo masiku lama vanhu lava 2000 leyi ya ku ya xava timovha va aka tiyindlu ku endliwa ya ku na nchumu mali yaleyo sweswi hi botpet ne mi kuma va ku matsala wu pfarile ma swi ivi n'wana loko ku sala masiku mambirhi manharhu ku u ya tshwa a ya leyi va n'wi teka a tshama masiku mambirhi i dyondze yini leyi a nga dyondzangi fokol i dyondze yini a nga dyondzangi nchumu swa hi ku va le businessini vanhu lava mina ni gimeka kwalano ni metweli papa ni khesi thank you inkomo sweswo mingiseri wa Munghana Lonene FM hi yeneni ka Hosi Mdavula hi twanani ku hi lava ku bula na vona la hi langute ka timhaka leti ti fambelanaka na timhaka ta ngoma ngopfungopfu ka xifundza xa Limpopo Hosi Mkwena a hi fanele hi bula na vona hi languta ka timhaka ta Mpumalanga kambe ke swi tikomba
va nga ri ku kumekeni hi swivangelo leswi hi nga swi tiveki hi ndlela yaleyo. Davezitha inhlaka Inkarhi muhashi Pat Khalanga xikan'we na vayingiseri ni khensa ku nyikiwa nkarhi. a ni ku kumbexani nge mi kumi mi ta va se mi ri ndleleni. A ni se suka. Oh, okay. Ta tirhisiwa hi n'wina sweswi. Hey, na mina se ni sungula yin'wana se yi ta ni tikela. Davezitha a hi sunguleni la. Okay. Timhaka ta ngoma na n'waka tani hi xifundza mi lulame ku fika kwini? Swi tele mara ni ta summarize ku ni nga heti nkarhi. Yeah. Na n'waka hina hi lulamile ku hi sungula ngoma leyi nga ta sungula hi ti 15 ta June ya pariwa hi ti 16 ta July. Leswi hina hi endla swona la ka xifundza xa hina hi ve hi amukela swikombelo swo ringana 644 ehenhla ka swikongomelo ka swikombelo sweswo leswi hi nga kota ku twanana ku ri hi swi tekela nhlokweni hi ku leswin'wana hi swi tshikile hikuva a swi nga fikeleli swilaveko swa hina. Hi kote ku hi pfumelela vo ringana 547 wa tingoma ku tiva kona. Se loko mi va pfumelela ku va bangoma va kulukumba lava va 547 hikuva va fikelele swilaveko swa n'we, mhaka leyi nga mi tisa la namuntlha i ku timhaka ta ku i mali muni i mani a teka xiboho? Imani ni vulavula hi ku kongomisa mhaka leyi hi vulavule hi yona hi ku xo sungula lexi a ni fanele ni byele xona hina komiti hi ku ya hi nawu lowuntshwa leyi vuriwaka ku PICC swi vula ku Provincial Initiation Coordinating Committee, kasi le henhla ku na komiti leyi va yi vitanaka NIOC leswi vulaka ku National Initiation Oversight Committee. Se hina la hi vulavurisani na vona vakukumba lava hi ka hi faceani na ntlhontlho lowu wa timali lowu, na sweswi a hi fikelelangi xiboho. Un'wana na un'wana la a nga kona a ka tiko rakwe kumbe a mugangeni wa yena a ri hosi o twanana na vaakatiko ku a nga swi endlisa ku yini leswi va nga ta swi kota ku swi hakela, leswi hi xinghezi va nge swi ta va affordable. Swa hlupha ke. Affordable i mali muni? Bari? Affordable i mali muni? Affordable hi leyi vaakatiko na hosi loko va vulavurisa na vaakatiko va vulehi ta hi kota. Kuve mali leyi va yi langutiwe hi ku yi iyo enda yini? Mali leyi matwiselo ya mina wo sungula munhu loyi a nga na nkoka swinene, a ni vuli ku hosi a nga na nkoka, tihosi va nga ta holova na mina. I loyi nge i mayini a nge tirhi mahala, wa hakeriwa na vanhu va yena lava taku va ta n'wi pfuna lahaya ngomeni. Ivi swi ta Ndavezitha va suriwa hi xidukwana na vona hi ku tiko i ra vona. Swi ta loko ku ri timhaka ta ku nyika vanhu swakudya ti ta endleriwa kwele ngomeni, ku xaviwa swakudya hi mayelana na mali leyi. A hi tlheleleni kambe hi ku tiva ka n'we Ndavezitha hi xintu xa ka hina swakudya ku yisa hina musi a ka ha yisiwi xivonelo masiku lawa. Hi leswi a ni ri vaakatiko va cinca swilo hi voxe nkarhi wun'wana. Van'wani va ri hina hi ta yisa xivonelo, van'wani va ku hayi hina mo hi endla ku hi hakela mali ya gavela, mixo ma hi tiva language leyi. Se loko va endliwa ku va hakela mali ya gavela swi vula ku va ta chajiwa mali leyi nga ta tirhisiwa hi mayini na lava a pfunanaku na vona ku kwele ngomeni ku a xava swakudya a xavela lava vo ka va nga koti ku tisa swivonelo. Van'wani va ri va le majoni va lava vana va vona va ya ngomeni vona va ri kwele joni.
kube kwalani indaba ezidamta kona mapfumela hi ku ntiva ku a swi pfumeleriwi ku n'wana a ta angomeni ku fana na papila a posiwa kunene hi leswi ku na swilaveko swa kona laha ni chava ku mi hlayela swona Khalanga swi ta leha ngopfu ni to vulavula hi xiyimfumo vutlaka hi xona lexi hi nge ku na consent form laha mutswari a fanele a authorize kumbe ku pfumelela n'wana wa yena ku a ngomeni i fane a sayina fomo leyi loko a nga sayinanga swi vula ku n'wana yaloye a nga ka nga ngheni engomeni kambe ha swi twa swiviko minkarhi na minkarhi hambi ko va ku nga ri Limpopo ntsena hi ku kongomisa kambe mi twa va ku n'wana i tsutsumele ngomeni n'wana i le ngomeni vatswari va nga swi tivi n'wana i rhwariwile a yisiwa hi valava va nga lo hlangana na yena swi ta njhani ku ve ku na fomo leyi mi hlangana na yona mhaka leyi ko tala Khalanga mhaka leyi yi yime hi ndlela le a tingomeni ni va byeli khale ni ka ni tirha kwalaya na sweswi ni chairperson ya PICC yaleyo le ngomeni leyi ku na ndhawu laha a ni ti ku ni ta yi vitana ku ndhawu ya njhani la ku va vula swixeti ngomeni ni nga ta bohiwa ndhawu leyi ku fanele ku yima vanhu lava langutaku ku ri ku humelela yini loko u fika etebavhu kwalaya u helela kwalaya a vutisiwa ku we mani u lava yini why u ta la hi leswi na hi tirhisaka swona Limpopo loko a khoma laha tshika wa tlherisiwa swa antswa yena a ya vuya a ri na vatswari loko va n'wi pfumelela va sayina fomo leyi hikuva nga ta nghena se loko mi kha mi hlamusela leswin'wana swa leswi swi tirhaku timali letiwani mi te hosi yi suriwa mi te yindliwa yini yi suriwa hikokwalaho ka yini hikokwalaho ka yini va yi fanele yi suriwa ya leswi ko va ntwanano wa vaakatiko na yena luya a tirhaka luwa mahini ku ri tanihileswi hosi yi nga yo yi nyiketaku ndhawu hosi va ri hi yona n'winyi wa ngoma hi xisoti va ri khoshi ku munyi wa kona koma ki ya hosi se va twanana ke ndza sweswo loko mi ni vutisa xivutiso lexiwani ku ve na nkarhi wun'wani hi nga vulavula hi swona hi ri kun'wana na vakulukumba va hina ku loko a swo endleka government mfumo wu ri wona wu endlaku subsidy wu nyiketa laya a ku nga ta humelela mhaka leyi hi vulavulaka hi yona sweswi mara unfortunately a swi yimisangi swona sweswo ni mi twile ndhawu ezita kumbexani siku rin'wana hi ta vuya hi ta vulavula hi ta languta ya ni nga swi lava swinene ngopfu a ni swin'wana mi tshama mi dobyela mi nga la vonana ndhavezita a ni leswi swi endlekaku hi nga ri moyeni a hi vulavuli hi swona ndhavezita kasi swi swa ku swi ndlisa ku siku mi ni chava hina hi to vulavula loko ku ri ku ni na mavunwa mi ta ni kaneta kwa ndhavezita ni khense swinene kambe swi vulaku ku muyingiseri i fanele a tiva ku eka muganga wa ka voho va twanana yini leswi ni nga mi twisisa swona ndhavezita loko mi kha mi vulavula ni yeni ya kumaku ngoma a yo humelela vaaki va hlamala i mhaka leyi yi vulavuriwaku swi tivisiwa vaaki ivi vaaki va tisa mavonelo matitwelo na ku yi ta fambisa ku yini hambi vaaki va ku vulavula lava va nga ya ngomeni kumbe va hinkwavo a ni tivi kambe rito leri kumbexani ni nga ri vuli kumbexani ri nga hi tengisa ndhavezita leswi ni nga mi twa kumbexani hi swoho musi ku swilo leswiwani swi khumba vaaki a swi va hlamarisi yimani ni yi basisa swinene yaleyo a ku va na yin'wani case a ni nga mi byeli vito ra hosi na vito ra ndhawu laha ndhavezita a nga tshama hansi na tindhuna ntsena a ku u lava ngoma swa last week swi tlhelele ndzhaku hi ku a nga tivisangi va ndyangu wa yena u sungula le ndyangweni ka royal family a va byela ku ri u na mihleketo leyi yo fana leyi ivi a ya vulavula na tindhuna ti rhumiwa mugangeni ti ya vulavula na vaakatiko ti twa ku va swi tsakela sweswo na hikuva loko vo ka va nga swi lavi ku ta ya mani kwele ngomeni yo tlamari ya mina yaleyo no ni mi twile ndhavezita se hi ta vuya siku rin'wana loko se hi vuya le ku dyeni nyama leyi a thula mahaxi hi ta fanele hi kuma nkarhi hi bula ku xana milawu ke ku veka mani ya matikhomele ya vaaki hi nkarhi kumbe hi nguva ya ngoma loko se hi vuya le nyameni le thula mahaxi ya mara hi va careful ma swi tiva na n'wina ku va teki nawu wa hina
va u peta ndini ka ayisi ta swi vona hi siku ra koho i koho no hi swona ni khensile swinene khensile swinene i Ndabezitha i Hosi Mdavula lava hi bula na vona hi ndlela yaleyo va kha va hi nyika leswi hi ku tsakela ka mfumo ngoma a yi fanele yi fambisa swona se xivutiso ku ta va ku hi leswi yi fambisaka swona ke hi ta twa wena 0860002543 kokwani va murun'wa mambirhi timinete yi nga se ba awara yan'we a hi amukeleni mathe nhleka aye minjhani papa mpfukeni minjhani butete epfukeni ma a ni la ku tatisela ka leyi a va vulavula hi yona Ndabezitha kwalani ku n'wana loko a ya ngomeni va fika ku va na ndhawu leyi maybe ku yimiwa koho ku okay loko a fika laha va rhanga va vulavula na yehe ku okay tele yini njhani ma yi twisisa sweswo mehe laha ni nga fika ni swi vona a va swi tirhisi sweswo n'wana loko a fika vo vheta vandla leswi swi nga fanela vhele leswiya swin'wanyana swi ya ripotiwa se va endlini hinkwaswo swilo na Eh. mate kambe hi le ndhawini leya yi sungulaka hi ti hi swo sweswo ene ni vulavula swilo swa last year butete a ni kaya last year vhele ni fike ni swi vona sweswo ku ri na un'wana wa n'wana si vhele a tirha kwaleye na me vhele a ni fani ya kwaleye cause a ni ri livini vhele ni fike lero mathe mi dyile vuswa n'wina ni dyini me vuswa hi n'we ma ni kholeme ra vuswa ra vuswa ri hlekisa ngopfu ra vuswa mi ri lavi mfana ra mina ni mi twini mathe okay ni khensile sap yimani ni yako imani kuma xikala vito la ni twa ku anti ku endleka yini xi wini ri hi temile riqingho ra n'wina mi nga tlhami vuya futhi xikala vito nhleka Nhlekani Khalanga minjhani hi pfukeni minjhani papa hi pfukini mataloko na ta khumba leya ngoma ne leswi endlaka ku ri hi njhekanjhekisana ngopfu hi yona i mhaka ya ku ingaku lava nga na problem i vanhu lava ka va nga dyangi vuswa se va ta hi panisa soko hi va lava ku ngoma ka lona leraku loko munhu a tisa xivutiso ni fanele ni sungula ni n'wi byela ni hlayela milawu mimbirhi minharhu ni twa ku i tiva yihi ivi hi kota ku vona ku ha xi teka xivutiso lexi kumbe hayi hi sweswo ta ze hi boxa ngoma ka munghana lonene Khalanga se a ni swi tivi mata kulukumba lava sweswiwana mi khambalula na vona nyana ntanga ku va swi veke kahle ngopfu swa timali ku swi hakerisiwa ku yini so swo tala leswi swivutiso leswi swi nga kona swi le ka vanhu lava ka va nga yangi va dya vuswa lava nga dya vuswa va swi twisisa kahle Khalanga se ni ndla njhani hi vhe hi pala hi ku vanhu lava nga dyangi vuswa va ta ku ta ze hi boxa tingoma muti kambe i na mfanelo tanihi muakatiko ku la ku tiva ku hikokwalaho ka yini loko i ri ka n'wamitwa i hakela leswi loko i ri ka bungeni i hakela leswiya loko i ri ka njhakanjhaka i hakela leswiya loko i ri ka muchayisenga i hakela leswi loko i ri ka mutititi i hakela leswiya mata i mhaka ku loko a hi twananeni Khalanga ngoma a yi yimisiwi hi vafundhisi yi yimisiwa hi tin'anga loko i ya n'angeni loko hloka hi panda loko i ya ka n'anga yo karhi va ta fika va ku hakerisa 300 i ya ka yo karhi i hakela 400 tin'anga a ti hakerisi mali yo fana se hikokwalaho ka yini mi nghenisa vafundhisi kwalano a mi fanele mi lo vimbula thwimi ku tin'anga ti hakerisi ku fana vafundhisi va nghena njhani kwalano a na la ta kombisa ku ri a tin'angeni a ku hakeriwi mali yo fana swa vafundhisa no swi vula ku ri mi swi twisisa ku a n'anga a yo biwa hi munhu un'wana na un'wana mi vula ngoma a yo biwa hi un'wana na un'wana hi swona ni vulaka swona a ku ri mikhavelo laha ka madodi khenseni mukhavela khensa swinene khenseni swinene famba ni khwatsi mukhavele 0860002543 a hi amukeleni n'wana mingiseri lo nhleka minjhani butete buti wa mina hi pfukile n'wina minjhani pfukile mbulana na surprise balela Captain Park a hi but surprise Ndabezitha va vulavula affordable a ni swi twisisi so what if ni kuma ku vanhu lava va nge afforda R100 by 15 by 5 a va yi afford R100 yeleyo se masona ku mhaka leyi a yi make sense
ya ana ni swi swi ni hundze njhani sasa ku na mitwa leswi mi vulaka swona ni mitwa kahle ku hayi no muganga va fanekele ku twanana ku va ku hi afforda so loko ku lava va afforda va dya kahle mali dyi kahle n'wana i le ngomeni ya yi kuma ku mali yo vanhu lava va yi affordaka kambe a ni leswi a swo phala kaxa makunguhata mi ku n'wana wa mehe ha xawa kumbe n'wana wa mehe ndzhaka lembe leri taka u ta ya engomeni ivi mi sungula ku languta ku ngoma yi le ku fambeleni ka timali muni masiku lama ivi mi va mi kha mi veka mali hi ndlela yaleyo se mi kuma ku ti-problem to va ta humelela n'wana a ri ngomeni leswi nga ku a nge yi ngomeni a nga se hakela a ku hakeriwi loko se ngoma yi herile loko a haya iva a hakela a nga hakeli loko se a ri ngomeni mara hi ku vona ka mehe ku ri ti-price leti kota ku fana swilo swa fanele swi regulatiwa ku va ku ri na nawu lowu bohaka tingoma hinkwato ku ri ngoma i mali ya so hayi ku ri affordable yi vekiwa ku va na ntsengo vekiwa kahle ku ri mali ya ngoma lembe leri i mali ya so loko ku affordable ma yi vona ku ri ya hi lahla nyana phela i nga ku se hetana madayizi ni phela ku na order wo seta leyi nga na yona un'wanyana a seta ku helo swi nga setisa swona nga ku seketlengiwa madayizi affordable xin'wana xa ku i subsidy va hini ngomeni loko va ku mfumo wu fanekele humesa subsidy ngo subsidy a munhu a ba ngoma a ni hakela timfanelo hinkwato ta ngoma yi xava swakudya hakela mali ya n'wana ya ngoma ku subsidy ku ndlela yini mali ya subsidy yi fanekele yi tirha yini a hi vulavula hi leswiya swa ku ku fanele ku ya hambi ko sumiwa hosini hambi ko nikiwa vete ku suri hi rito ra vona loko ni kha ni va tshava vete yini hosi ya suriwa hambi yi suriwa nyuku hambi ku na rito ra ku government mfumo wu fanekele wu subsidy tingoma a va vulela sweswo ka ku loko wo pfuna kwalano hi timali leti ti ya sula ndhawu zita sweswo a ti ta a ku ta hunguteka ntsengo lowu wu nga koho wa nxavo wa ku va n'wana a ya ngomeni mara suriwa hi ni vutisile sweswo mara ni yo kuma hakela mali laha swakudya hi xava yi hakela tiyati ti nga ta teka hi n'wana nyika ndhawu zita swi panatanyana wu va fanele va salaku na yona mina mingiseri wa me ani butsa price mina a ni va vondoki va ndhawu zita ani kambe ni ti vutisa ku hikokwalaho ka yini va fanele va va na mali leyi va yi kumaka hi laha ni ti vutisaka koho hi ku va ndhawu zita va hola loko n'hweti yo hela mfumo va nyika mali hi laha ni nga swi twisiseki sweswo va fanekele va teka ndhawu va nyikela hi n'wini wa ngoma ti bela ngoma hi hakela hi xava swakudya swi phamela vana va huma ngomeni loko se ku nghena na ti-affordable tirhisa emadayizini twisisi ku endleka yini ni mi twini botsa price ni khensile swinene boti wa mina enkomo a yeni ni ka valawudzi kumbexani valawudzi va ta hi pfuna laha hi kota ku swi tiva ku endleka yini 0860002543 valawudzi nhlekani ahe butfet minjhani hi pfukeni minjhani hi kona no va na xivilelo xin'we lexi ni titwaku ka vanhu va ka hina ku why xin'wana na xin'wana lexi endliwaku hina vanhu va ntima hi xikwexero loko hi ta va na tidokotela butfet loko hi swa vana tidokoteni a hi vutisi price ya doctor a ti fani na tona n'wana loko yisa n'wana ngomeni a dokoteni i ti 1.5 n'wana i ti 1.1 a hi vileli mara loko swo ta ka hina va nga timeni a mi tivi ku hi yo vaviseka mihleketo na hi ti questiona swilo swo tala why leswi mingiseri xiquestion yi nga ta hi so yi ri hikokwalaho ka yini loko ni ya ka valawudzi va bangoma yi va 850 loko ni ya ka khalanga yi va 600 loko ya ka ncindani yi va 1.8 ene ncindani wa durha kahle yi va 2000 hi swi fika njhani kwalaho swi fika hi mhaka ya ku swilo sweswo a swi na regulation ya ku price yi cini that's why ni ti vutisa ku na loko mi yisa n'wana a dokoteni loko ma yisa n'wana a dokoteni a xitandani a nga fani na n'wana lowu mina ni n'wi yisaka la Alexander price why ni nga vileli why because loko ma va vutisa vanhu va lava lexi xi endla ku hi rila hi xona i mhaka ku vana va hina a hi hleketa ku swa ngoma va nge swi tekeli henhla hi va yise tidokoteni se va rila futhi va lava ku ya tingomeni ene va fanele va ya because va tlanga na vana va lava na me ni le ka situation yaleyo ni na n'wana loyi a nga yisiwa a dokoteni sweswi i rila ku ya ngomeni and I've paid 1.5
sweswi na loko va vulavula va ku va lava va lava 2000 ni fane ni hakela ni endlela n'wana wa mina why ni fane ni question loyi a nga yifa ngoma ku why hala i ri so why hala i ri so hambi bright pack but a swi ringani sa le xopeni yin'wanyana ti le henhla tin'wana why hi nga va vutisi se hi vaviseka mihleketo hi sweswo ku loko munhu a sweke leswi ni nga vulavulaka swona i ya ku hina vakatimeli loko swi fika ku hi pfunana kumbe xana hi aplikisana hi vaviseke mihleketo ni ku vaviseke mihleketo a ku huma ngati i ku ti-questiona ku hi twa nga ku hi n'wi fumisa ngopfu loko a ku ri mulungu a kha yimisa ngoma yaleyo a hi nga hlabilela ya se mi te engele yin'wana hileswaku engele yaleyo ku nga ri yona leya ni yi hleketile loko ni kha hi vulavulala a ni langute sweswi swa ku ho languta ku tanihi vaaki hi korhokeriwa hi kuma swilo leswi swi ringanaku hi ndlela yaleyo kambe loko mi ta hi tlhelo rero kumbexani impela hi ti-questiona ngopfu hi vaviseke ngopfu butfet ni mi byela tani mina na xiphaza loko mina no endla machipisi 13 rand va rila mara mkuleni va xava hi 15 a va vileli ni vitwile varawuti no inkomo sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM va fambise sweswo varawuti ka 0860002543 heyi katika a ni tivi ku we u ri yini kwalaho nga kona i tin'wana ta timhaka leti kumbexani a hi ta ti languta hi ti tekela nhlokweni hi twa kumbexani impela hi lo vaviseka mihleketo kumbexani hi karheta hi lava nga dyangi ku vuswa hi ku na sweswo hi swona ku ya hi miyingiseri laha i ri hi nga va hi kha hi karhetiwa hi vanhu lava nga dyangi ku vuswa hi vo va nga na swivutiso swo tala kumbe hi ka hi karhatiwa hi timhaka ta ku hi vavisiwe mihleketo hi ku xin'wana na xin'wana lexi xi khumbaka muntima loko a fana a humelela muntima i nandzu ne 0860002543 yi va ni hoxa xin'wana xipanero ka timhaka leti hi nge le ku vulavuleni tona hikokwalaho ka yini munhu loyi a baku ngoma hi n'wi vitana mayine hi ku mayine i vito ra xivenda swi vula ku hava vanhu lava baku ngoma va Vatsonga mi va vitana yini vona ni hoxe xin'wana xipanere ne a rete Vhukeya lava ni vulavula hi vona hi lava ni lava hi kaneta muyingiseri loyi a ku vulavulaka a ku nkonkwa hi siku leti FDP wa hemba i vula nkonkwa ya le tlhelo rihi edzaleni nkowankowa giyani le khafana hina na wena eka 92.6 FM Munghana Lonene FM makombandlela enongothumela thantsane kubela wara ya 13 ka Munghana Lonene FM makombandlela nongonoko ya Afrika Wa Vulavula hi ku tisela wona tweak kusuka la studio 13 Polokwane a hi ri na vadyondzi va xikolo xa ka Matsonga-Machangani a va tili va ta hi vona kwala va hi n'we Khalanga wa ni ku hey hi mino ene phela ni vona ku minkarhi ya ku tala ku ta vadyondzi va le ti-primary na n'wi va le ti-high school ma pfumeleriwa ku mi ta vona ina ma pfumeleriwa mi tsala papila mi ndla xikombelo mi rhumela ka ngomeni g@sabc.co.za loko mi ndlisa sweswo na swi tiva ku g liya yi yimelini ni nge mi byeri kambe mi tsala mi rhumela ka ngomeni g@sabc.co.za ntsena mi yingiselo mina sweswo hi sweswo swi nga ta ndla ku hi kota ku va mi hlamula va mi byela ku mi tatarini kambe ke vayeni va amukeriwa ntsena hi ravuntlhanu ma vo mhaka kona ene futhi ku na museum leyi kombaka ku radio yi sungule kwihi ya kwihi hi ndlela yaliya a mi ta kota ku vona na ku va khale va lava nga haxa khale ya a va haxa ka michini ya njhani sweswo taniya mi vona na tikhalendara ta khale ta vatirhi va nga Munghana Lonene na switichi leswin'wana ma vo mhaka kona na ha ri kwala ka timhaka totoleto ta ku tivisana swilo va xipano xa swa risima ne mi va twile va endle xiphemu xa kahle xa nongonoko xa ku vuyisela ku tshemba ku vuyisela ntshembo namuntlha ne mixo namuntlha mi wu twile nongonoko wolowo va ri va xinuna n'wina mi nga na swiphiqophiqo leswi swi fambelanaka na ku nga va ku ri swa miehleketo
sweswa mbilu swa ku kumbexani rirhandzu a ri fambi kahle kumbe swin'wana a swi fambi kahle sweswo swa ku taniya mi nga chavi va tihlanganiseni na vona va ta kota ku mi lavela vapfuni va timhaka ta swa miehleketo mi nga se nghena ka leswi kumbexani swi nga ta mi yisa miringweni ma vo mhaka ko se loko mi ri xiphiqo xihi kumbe xihi va tsaleleni ka email leyiwani hobyane kc@sabc.co.za hobyane ya kona i HOBYANE kc@sabc.co.za va ta mi lavela vanhu lava nga ta mi pfuna hikuva ku na swikombiso swo tala swa vanhu lava va hetelelaka va khoma tintambu va teka vutomi bya vona hi ndlela yaleyo hi swiphiqophiqo sweswo hambanahambana swa miehleketo byi phiqwani nyana byo ni tshikiwini ku na muyingiseri la layinini i mani n'wi teka ni twa ku u khome timhaka khala khomini muyingiseri wa mehe ni khomeli a ni sindziseka ku ni sungula ni hundzisa mhaka liya enhlekani boto men hi pfukile hi nga vona a khensa vaphethela ku nghena nyana ka leya ngoma vaphete ndhawu ezitha ni vona ngeti va swi veke kahle ngopfu loko hi ya ka mitsengo leswi va nga swi vekisa tona va ku tivisiwa na vaakatiko ni vona yi tshamiseke ngopfu loko i vaakatiko va nga ta yimisa mavoko va ku liha mfikelelo loko hi nga ri na yona swo ka hi tsandzeka mara hi ta va hi twana hi ri vaakatiko ku liha hi ta yi kota kuve hi swona swi endlekaka no a ni sweswo veri leswi va boha ku twana ka community va nyika va ri tihosi se swi vula ku ri swi kota ku na swo swi kahle ku yimisa vaakatiko va hlamusela ku hayi ko hi nga leyi hi nga kota leyi ivi ku twananiwa ivi ku yiwa mahlweni na ngoma se swi vula yini hi loyi a vilerisiwaka ku hikokwalaho ka yini mintsengo yi swi nga va swi vula ku hi nga yi tinhlengeletanwini kumbe a swi nga se sungula leswo vaaki va twanana mina ni pfumela ku ri na khale swi nga va mi kuma ku a ku ri swona ku vulavurisiwa xiswona ku lava ku vonisaniwa mugangeni ku hi ya ku na ngoma lembe leri then i mali muni ntsengo wa ngoma ivi ku vulavuriwa ku twanani a hi swa a ku vula ku swi sungula namuntlha ni lava vuxokoxoko ku fika kwala na mina yini ngomini ni ye hi 87 a khale mi dyiwusa ma swi vona mara ene loko na le ta mi kombisa swin'wana botpet ya sweswi yi kahle ngopfu ku va yi veke na age 16 12 years ku ya ni ya under na 7 years number 2 rin'wana ni nga yi twa va yi tshikelela van'wana va yi ya ku nghena ngomeni hi ta swi boxa ngoma a ngomeni hambi va ri kona lava yimelelaka ku munhu a nga ngheni njhenjhe va ri kona mara ku na xiyimo xin'wana munhu a nghena a ya hindza va nga n'wi vona nga ta fika laha ku nga fikiwiku va boheka ku fonela va bari va va hlamusela masiku man'wana tifoni oyi loko a fikela ku nga fikiweku a nga tlheli a ku na ntumbuluko wa hina hi tiva ku xingoma ku lexi loko xi fika laha a swa ha koti loko mi ku a swa ha koteki mi vula yini a swa ha koteki ku a tlhela kumbe a swa mara ka vulavuriwa a ngo tekiwa njhe ka vulavuriwa swi ta ngomeni mara hi fanele hi xi hanya tingoma a ku va mhaka ya tingoma yona hi yoxe yo teka va ku hayi i hinkani timbili a hinkani mara va tele vana lava sotaka va nyenga mara mi kuma kun'wana xo i hindini na la a fana voniwi kona a swo vula ku lava a va fanele va n'wi sivili va n'wi tshike a hundza botete ni nga hemba mara ka fika nyana hi xingoma ku na kun'wana hi swi tiva ku na hina hi nga ya ku fika laha hayiko a swa ha kotini ku ngo va hi mavuvu mara ta endleka munhu ku navela ka yena a nyengeleli kaya vabyoko edorobeni mara a za a fika kwala mara ku masiku lama ko foniwa va hlamusela vatswari kun'wana i fikile mara laha nga fika kona hi le ka ndhawu yin'wanyana ya so loko ri mutswari ini ta va swi tiva nemetweni swona botelekenti so 0860002543 ni hlamala muhumelerisi vo hlamala le handle a ti ku va twa yini kambe ke mi amukerile ka Munghana Lonene FM nhlekani Khalanga aye papa ni pfukile but hi pfukele njhani ntimeleni kona ya ni ri movheni humi oh okay
Khalanga nda nghena ka le ngoma Inko mengi before ni nghena ka le ngoma ne ku mbilu ku twa ku vava aka un'wana wa vaseketeri va hina Marhanda Vhukeya xi ku xala vurisa ngone muka a ku ri muprofita a moya wona u tele hi ku rona intiyiso leswi mi swi vulaka ku a va ri na xivono xin'wana xa ku a wu kota ku swi vona ku swilo leswi va swi vulavulaka a va swi heshi Vhukeya a ku ri munhu loyi loko a vulavula yi n'wi twa ku i vulavula swilo leswi a swi tivaka. loko mi vulavula so swi vuya swi nghena eka moya wa mina na mbilu ya mina ku ta rito ra vona va ku Khalangu ni mi byela ni nga cinci a nge vuyi isimagashulo la swi ni khava loko mi heta ku ni byela ku va hindze misaveni ku ta marito ya lama ni humesa mihloti loko no a moya wa vona wu tele kurhula a swi na mhaka na hina hi ta va rhandza i ndlela yin'wana na un'wanyana eso a ni na ku nghena nyana ka leya ngoma Khalanga aka ngoma hi maAfrika hi tswariwe hi swikuma switetano price leti vuriwaka hinkwato mi nga ku tivuleni ka vuxokoxoko bya ku hi hakela mintsengo yo tani hi kwini na ku tani hi kwini swi ta tshama swi ri kona ena swi nge cinci hi ku vanhu lava baku tingoma ta hina va hambana Khalanga a ti biwi hi munhu wun'we a ti bihi vanhu va ku fana loko yi biwe a Rotterdam yi ta boha hi kokwani mani loko yi biwe aka Bungeni yi ta boha hi kokwani mani na vona loko va ta tshama ehansi na tihosi va kombisana ku va ya sungula tingoma ta vona na vona va na ntsengo wa vona lowu va taka wona ku mina loko ni fika aka n'wana loko ni tirha ntirho wa mina ni lava leswi that's why ndhavuko ta va yi vekile va ku twananiwa na vaakatiko loko nganga yi hete ku chacha tihosi ta ka hina vaakatiko va ku hi na vana va ya ngomeni na n'wina mi nga prepare vana va ka ngomeni kusukela hi malembe ya 9 years or 12 years ku ya ahenhla hi n'wana wun'we mayini i lava 1500 i chacha ku ya na vatirhi lava a nga na vona leswiya swa ku hi ta rilela ku hi ku a ka ha swekiwi a ha sweki xivonelo swi leswi khansela hi ku van'wana hi ku loko hi sweka swivonelo hi yisa angomeni hi chela na leswi chelaku swin'wana hi nga lava ku swi fambika that's why va swi khansela leswiya swi khanseriwe hi tihosi na hina vaakatiko se a hi pfumeleni mintsengo leyi va hi vekeleke yona swi nga khatazeki ku va hi vekele 2000 eka Bungeni 1000 a Blank Bay hambi yi kha yi durha hi laha ku van'wani va vilerisiwaka ha kona hi ku xintu xa ka hina a hi xi pfumeleni hi endla xintu xa ka hina leswi xi lavaka swona hi ku ngoma i ya vavanuna a hi ya vavasati lava nga ta vulavula hi ngoma ya vavanuna i vavanuna vavasati va ta vulavula na vakhalabye va vona va ku hayi va ku 2000 a hi tekeni nembe 12 papa ku khensa mina Khalanga boto wa mina ni khensile loko mi yibela riqingho na khensa swinene inkomo Khalanga inkomo. Okay, ai kumeni un'wana mingiseri twa ku ye i ri yini lava va ri va gimeta kwala 0860 i ndlela yeleyo a hi ku timingisero me twa ku n'wangulo wa wena wo ri yini eka timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ka u ri na tona hi ndlela yeleyo noko eAfrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM makombandlela Afrika Wa Vulavula eka Munghana Lonene FM a hi tsundzukeni ku ri pfhumba leri sungule hi 2020 ka nkarhi lowa a ku ri na COVID ku nga tirheki lomu swikolweni so president a ri sungula ku ri va kota ku ya pfuneta lomu ya swikolweni hi mafambiselo yo hambanahambana ku pfuna mathicara Palamende ya Rixaka laha hi nga kona sweswi ka xifundzankulu xa Limpopo i mhaka ya financial year tsundzukani ku ri lembe ximali ri helile hi n'hweti ya March laha hi nga sungula ke le ya April laha ke xifundzankulu a xi fanele xi yisa timali eswikolweni hi ta norms and standards so timali teleto ti fambisiwile tolo timali ti nghenele ka swikolo hinkwaswo kusukela ka siku ra namuntlha swikolo swi ta hakela lava faneleke va hakeriwa timali ta vona Afrika Wa Vulavula sweswo mingisero Munghana Lonene FM nangona ku ya Afrika Wa Vulavula ku na n'wana mingisero loyi nhleka buta mina Mfukeni hi vatomi n'wina minjhani Mfukeni a khensa no chavelela ka ndyangu wa ka Vhukeya ntiyiso a ku lahlekeriwangi vona ntsena na hi lahlekeriwile loko hi twa rito ra vona mina ni ri wun'wana wu ka nga pfumelelani na leswi vona va vulavula swona hi ku nkarhi wo tala va kota ku yimelela vandla ra ANC ndzi ni tivutisa ku kasi vo tshama ku hi laha vukorhokeri kumbe xana byi kona hala ka vo va tshamaka kona
hina hi nga ku complaineni mi kuma ku ne swilo swi le ku fambeni kahle ka matiko lama hi ma tivaka mara rather than that a ku ri mavonelo ya vona va hlonipha va endle ntirho wukulukumba ngopfu aka nongonoko lowuwa moya wa vona wu hetleli kurhula na ndyangu wa vona va tiko ya emahlweni se me mhaka leyi ni nga khomana na botpet ne a ni la ku vutisa laha ni le ka n'wina a ni tiku hambi ni ka ni ri na ka xiyimo xa kahle xo hlamulana xa ku a ni kota ku nghena tolo na tolweni loko mi ka ku vulavuriwa hi mhaka ya mativo ya endleleni ya tolweni hi nga ha tlheleli ka yona a hi vulavuleni leyi nga ka yona namuntlha loko ku ri na swin'wana mi lavaka ku swi landzelerisa mi nga vulavula na hina hi nga ha ri moyeni a ni la kumba ya foma MEC ya KZN ni vulaka so namuntlha hi teke xiboho xa ku hi vulavula hi ngoma ntsena ku ha swin'wana ku ha swin'wana leswin'wana swa mavu ya khulu na yini hi nga swi vona na vhiki leri taka a ku na problem a ni la ku nghenela sweswo a ku na problem rather than no inkombo na cancer swinene swona sweswo mingisero mugana na FM 0860002543 ku na mingisero la nhleka Khalanga Mvukeni epfokeni n'wina minjhani Mvukeni ma I can't na ta khumbanyana ka leya ngoma Khalanga a va ni nga tivi loko ku ri ku ve ni mi ta ni twisa kahle na ni prongoma mina ni na swi twisa ku ni maAfrika hi endla swilo hi ndlela leyiwani swi endlisaka xiswona ka nkarhi wa sweswona mara loko hi langutisa ka leswi ngoma yi nga xiswona hi ri vana va ya engomeni va ya eku yimbeni kumbe va ya engomeni va ya dyondza milawu nawu ni swi vurisa yini leswani Khalanga la ta vuyela no hala ka xidziki xa yona ngoma leswi nga xiswona mhaka loko no langutisa ni teka ni mi yisa halana a Xhoseni vayisala va loko va ya ngomeni Khalanga va ta mi byela hi xilungu va ku no we going to be initiated into the main anere so ka hina hi le ku tiyisiseni ngopfu ka ku ta no vana va ya engomeni ku va ku ri timhaka ti tata ku vuya ku yimbeni ku hana ri nge swi veki hi ndlela leswi ta swi fikisa swona ku ri vambirhi kumbe va ya engomeni va ya va dyondza milawu ya ku va n'wanuna na a swi fambi hinkwaswo Khalanga no ni va kumbetela ta ku no hinkwenu huma kwaleni mina na n'wina swi kumbeteriseni mara ni la ta ku Khalanga hi vuya kun'we laha mi nga fika mo ku hi ta hi boxa tingoma sweswi ku ri na vona na ntata na Mdavula Hosi Mdavula ku hi yini lesele leyi Khalanga laha mi tshamaka mi nge sweswiwani mi le ku byeriweni hi timhaka ta as taken for instance ka nkarhi sweswiwani hi rile timhaka ta fana na GBV laha hi fika hi tshamaka wenge you are being initiated into a man like u le ku dyondziseni ka milawu leswiwani hi swa sona a swi endliwi swa sona swa endliwa na swa sona a swi endliwi na loko hi nga hi ya langutisa xixa the main thing leswi ku endlaka swona engomeni na ma twisisa Khalanga so laha hi nga ta fika hi kuma xidziki xa yona ku ta no loko se ka hayiwa leni yes kana van'wana loko vanhu hi ku vanhu va dyondza milawu va ka vula leswi swa machamacha Khalanga loko mo va mi na murhi ya kahle ni ngo mi dyondzisa mi tlhela mi fambisa milawu yaliya mi tlhela mi yisa ku tlula na lava nga boxi ngoma n'wina mani mi ta poxa kasi na le sevetheni va endla machamacha Khalanga mi nga chavi ka sweswo so se loko ku ri ku veni hi concentrate ka ta no milawu as in like milawu ya ku va vavanuna not milawu leyi hi hlayaka loko ka hi endla kwaleni then it's something else ni nga vona ta no xidziki xa yona xi va xa hintini xi va xa ri xona naswona sweswi mara loko ku veni hi langisa ka timhaka ti ta physical ku va ku yimba kunene ku yimbisiwa ana ha voni ku ni voni na mintsengo leyiwani tano hikokwalaho ka yini nga faka hi ya henhla because a ni ri ku na ti-institution ta ku hambanahambana leti endlaka swilo leswiwani mahala phela hi sweswo so loko ku ri ku veni ku va maybe kumbe sweswi va nga swi endla na xitifiketi a rate a famba xi landza xitifiketi lexiyani mara na xitifiketi lexiyani xi kwapini xi rhami kumbe hi la ta fika but anyway Khalanga lexi nga sala xi lavaka ngomeni hi milawu it's being initiated because loko ku munhu loyi wa initiative ku loyi huma ngomeni a swi ta wena nge boxi swo hundla ni Khalanga ene wele ngomeni hileswaku ja loko mfana loko za ya ngomeni loko a vuya cincini leswi ni tivaka so
se khaleni ka khaleni a ni tivi masiku lama ni vula khaleni ka khaleni a wu ta ku loko a famba a hatlela na vasesi wa yena loko se a vuya ya nga ha pfumeli na sweswo matsimo va ku se n'wanuna na ye n'winyi a nga pfumela kumbe ni nge tleli kamarini rin'we na sesi bara sweswiwana ni ra swona Khalanga ku ta ni ringe masivona ku ta ni voyina nemetweli bota me okay so Khalanga inkom sweswiwani hi ta laha okay hi timina tinharhu leti ni nga sala na tona yima ni amukela va vukosi laha ni na Nxumalo buti Otters buti Otters inhlekani aye minjhani i pfukile minjhani papa i pfukile muhumelerisi wa mina i ri mi lo na n'wi byela ku mi ta vulavula na mina mi ku hey i khale ngoni kha ni la ku vulavula na nkulukumba yalowo ni tsaka na khensa swinene na khensa swinene i khensile pa ni nyika ni xifaniso xa leswi mi nga swi kunguhata tanihi va ndyangu mayelana na ntirho wa mundzuku ya mundzuku swi vula swa ku i sikunkulu leri hi lavaka ku celebrate matimu ya n'wana wa hina bayethu wa hina Hosi Nxumalo laha hi swi tivaka tanihi Matsonga-Machangani kusukela ka hosi Nghunghunyana ku ta fika ka yena each time ku vekiwa hosi ha celebrate tanihi hi rixaka hi leswi swi lavaka ku ya endliwa mundzuku swi nga leswi mi langutele va mani ya ni nga vula swona ku hi langutele vaakatiko hinkwavo va Matsonga-Machangani lani hi languteleke na contralesa leyi rhangeleke hi vona Hosi Mdavula hi langutele na vurhumiwa lebyi humaka eKwaZulu-Natal hi langutela na vurhumiwa lebyi humaka eMozambique na va mfumo wa xifundza xa Mpumalanga ku nga Cocta yes se loko xiyimo xi tetani wu sungula nkarhi muni miri yini ka rixaka ya a hi la ku vula swona ku tanihi vukosi lebyi rhangeliweke hi yena bayethe Nxumalo hi kombela ku hi nkarhi wa 8 o'clock vaakatiko va ri kona eka Old Stadium tanihi loko mi ri karhi mi hi advertisela swo hi la ku mi khensa ku endlela leswaku ntirho wu sungula hi nkarhi vana va tsundzuki ku i vuxika sweswi nguva ya vuxika a hi ta navela ku loko swi endleka ntirho wu famba kahle hi nkarhi wa 1:30 ku va loyi se a nga ta khensa tiko vukona bya vona na nseketelo wa vona ya mi ta swi kota leswi swi fana ni le nkosini muhumelerisi va ndyangu hi xitalo va proposa ku loko ku 9 o'clock hi la ku huma mara swivulavuri a swi controleki mara ku navela ku ta tshama ku ri koloko nemetwele va vukosi bya ka Nxumalo a khensa swinene ku va mi rhambile hi ta hlangana kona kwele mundzuku na hina hi ta tiyisisa ku hi awara ya nhungu hi va hi fikini hi ta va hi ri koho xi ta va xi ri koho xibazini xa Munghana Lonene FM hi ndlela yaleyo hi khensile swinene hi hlangana mundzuku inkomo hi khensile xikombe xi mi pfuna amen bye bye hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM i va vulavulela ndyangu wa vuhosi bya ka Nxumalo lava a ku ri nkulukumba Otters Otters Nxumalo fikisa makumu ka nongonoko wa hina Afrika Wa Vulavula namuntlha hi Ravuntlhanu siku ro tika swinene ngopfungopfu ka hina va Afrika Wa Vulavula ni tshemba na va ka Vhukeya switano a hi pfumeleni ku xikwembu xi endle ku rhandzaka xo hi ta kombela n'wina va Afrika Wa Vulavula hi ta mi kombelela nkarhi wa ku lowu ku va nongonoko wa n'we mi vulavula hi vo nkulukumba lava na va lava n'wi tivaku vanghana maxaka hi ta mi kombelela ku hi va na wona nongonoko wa muxaka wolowo ka Afrika Wa Vulavula kwala ka masiku lama ya nga ta landzela na switiviso swa komba ku nena leyi ta yisa ku yini endlwini ya makumu loko ri ka humerisiwe ncindani Eric Mavas mina ni Khalanga Pat Khalanga a hi hlanganeni Bushbuck Ridge mundzuku estadium xa khale xa Thula Mahashi vona siku leri nena ni